Abdurrahman Palvon bir serkege saldı azmana. İkincisi orunda. Ya Abdurrahman Palvon. Doğrun kuluk basın. Молодец, doğrun kuluk basın. Mağdur. Bismillahirrahmanirrahim. Şu harekatçı niyetten kulak veriyorsunuz, Allah hoşuna niyetleriniz versin. Şu sünnetlerimizde şu buna çok koylardık. Kaçırdı, ilgiz yollardı versin. Emin. Haber. At özünü Abdurrahmanlıkı. Tay bas degen. Hazırkı sorunda Abdurrahman Palvon bir serkege. Abdurrahman bu kaçlat? Bayağı toru tayın ba? Tay bas degen at şu. Tay bas degen ha. Bu sizler özüңөрдөн da жакшы өспүрүмдөрдү тарбиялап чыгарат окшойсуңар Абдурахман. Чыгып атат насипсе. Бул кайсыл ат? Бул Адылакам жаңа. Жаңа аты. Не деген? Трамп. Трамп деген ат экен азыркы алмаштырган аты. Ийгилик онда. Улак кандай болуп атат? Улак жакшы болуп атат экен башталды улак. Насипсе жакшы. Азыркы учурда Оргуда эң белгилүү ушу четке чыгып, Торпок улактагы эң күчтүү палвандардын бири ушул Абдурахман Palvon болду. Abdurrahman Palvon мына азыр эле бир сорун салды да мына. Экинчи сорунду акетти жанагы ат мененчи. Ödede boşanıp ketти, bir ap kaçıp ketти de toğu karap. Бүгүнкү улактын чемпиону Abdurrahman Palvon болот окшойт. Abdurrahman söylep koy. Şümedeyiz. Şu palondan dualar tüstüysün. Şu palondan var bıraktın kollar ortasına. Азыр миндебиз. Молодец. At Adildin Trump degen atı, Can degen at. Трамп деген ат менен. Молодец Abdurrahman. Abdurrahman азыркы Трамп а? Азыр миндиң эле, а? Кайерден келди эле бул ат? Өзгөндөн келген Трамп деген ат экен. Бүгүнкү улак чемпион сен болот окшойсуң. Namazga ap gelesin, altın acıga aşırı veresinger. Үсөнү Асан ба? Асан? Altın acı vere Асан kaçıdın. Palvon. Bu kaysıl at Асан? Altın hacı. Keçe. Yeke taşa vatırası, Aldı altın ketmiş acıga lat aşırı mes veresin, aldın dedi. tayganlı basın, Taşbek. Aldı Altın ketти acıga bir aşırı tayga veresin saldı. vardır, tayganlı basın. Yerge tuşup torpaklı, tuşkan basarıldığına bir koy. O pasını kamatla taşaysın, bir koy alasın. Kimde ketdi? Abdurrahman salıptır dağı. Adış. Gel. Amin. Şu harika şu. Niyette tövbe ederseniz Allah hoşuna niyetleriniz versin. Şu Allah'ım sizge egiz. Jaşı hoşgörde yollardı versin. Ahmet. Bir koyuğa Abdurrahman Palvon saldı milyon menen.